Lamsogo jotono Swrangchati Kokborok koktwmao, tini norok ni khe thok ang Hiren Debbarma. Tini ni Kokborok koktwmarok wngkha. Hastepha Satyadev Narayan Acharya Srangsar kwcham Raj Bhavan swmai tangmani bijap porikha hasteni barjabo naharkha. Hastepha Satyadev Narayan Acharya Srangsar kwcham Raj Bhavan swmai tangmani bijap porikha haste nobo barja naharkha. Tini Raj Bhavan Guard of Honour rimani bisingtwi Hastepha Satyadev Narayan kha kaham yapharkha. Swmai tangmani swkang National Anthem o rwchapkha. Tini Tripura High Court ni kerongphang Okil Qureshi Hastepha Satyadev Narayan no swmai tangrikha. Hastepha swmai tangwi sakha, hasteni lukurokni bagwi samung tangnai. Tripura o tabuk bai khe Hastepha sokphaikha khorok 19. Pandao manjakkha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb, yakchu montri okra Jishnu Debbarma, kerong montri Ratan Lal Nanda khoboi kubun montri rok. Swmai tangrimani ulo montri okra sakha, hasteni bororokni hamkraini bagwi samung tangnai kwtal hastepha. Hasteni bororokni imangno mwthang khlainani bagwi haste haphang primary sector ni simi samung khlai tongo. Hasteni sikla sikrirok baithangni yakungbai bachanani bagwi chaitogwi tongo. Corona virus ni jora phano haste hamkraini samungno mwthagwi tonwi choyawi no samung khlaijagwi tongo. Hasteo corona virus kwrwi khainani bagwi ASHA seborokni simi chengwi haphangni joto naimwthangrokno saktarwi samung khlai tongo. Honour का जब फीलिंग प्राप्त होगा। मैं सत्यदेव नारायण आर्य इस पद की शपथ लेता हूँ कि मैं श्रद्धापूर्वक चित्त लगा के राजकाज के कृत्यों का निर्वहन करूंगा तथा अपनी पूरी निष्ठा से संविधान और विधि का परिरक्षण, संरक्षण और प्रतिरक्षण करूंगा और मैं त्रिपुरा की जनता की सेवा कल्याण के लिए तत्पर हूँ। নতুন রাজ্যপাল শপথ নিয়েছেন। আমি মহামহিম রাজ্যপালের কাছ থেকে এটাই আশা করি, ত্রিপুরার উন্নয়নে, ত্রিপুরার মানুষের সুখ দুঃখে যেভাবে পূর্ববর্তী রাজ্যপাল মহোদয়গণ ত্রিপুরার মানুষের স্বভাবের সঙ্গে মিলেমিশে ত্রিপুরার উন্নয়নে কাজ করেছেন, ঠিক উনিও সেই দিশাতেই ত্রিপুরাতে কাজ করবেন এবং আমাদের যে ত্রিপুরার 37 লক্ষ মানুষের স্বপ্ন যে ত্রিপুরাকে ডেভেলপ করা, একটি সুন্দর রাজ্যে পরিণত করা, ট্যুরিজমে ডেভেলপ করা, প্রাইমারি সেক্টরকে ডেভেলপ করা, এই করোনার মধ্যকালেও ত্রিপুরা কিন্তু বসেনি। ত্রিপুরার নওজওয়ানরা নতুন নতুন কিছু করছে। ত্রিপুরাতে এই কোভিডের মধ্যেও স্টার্ট আপ শুরু হয়েছে। 7 দিন যাবৎ তার ট্রেনিং চলছিল, অনলাইনে যোগাযোগ করা। ওর তাতে বোঝা যায় যে ত্রিপুরার যে নিউ জেনারেশন, ওনারা নিজেরা স্বরোজগারী হয়ে ত্রিপুরাকে নিজের পায়ে দাঁড় করানোর প্রচেষ্টা করছে। সেটা ত্রিপুরার জন্য অত্যন্ত অত্যন্ত সৌভাগ্যের বিষয়। আর আমি আশা করি ওনার মাননীয় রাজ্যপাল যে সুন্দর একটা মানসিকতা নিয়ে ত্রিপুরার সেবায় নিয়োজিত থাকবেন এবং জনকল্যাণে কাজ করবেন। স্যার, কোভিড ইস্যুতে একটা কোশ্চেন। দেখা যাচ্ছে যে করোনা মোকাবিলায় রাজ্য সরকার নানা পদক্ষেপ নিয়েছেন, আপনি নিজে পুরো ব্যাপারটা দেখছেন, আপনি গোটা বিষয়টাতে নজর রেখেছেন। তো স্যার, কোথাও কি মনে হচ্ছে যে প্রেজেন্ট সিচুয়েশন, বর্তমান পরিস্থিতি, আপনাদের যে লক্ষ্য তাড়াতাড়ি করোনা মুক্ত করা, সেটাতে কোথাও একটু বাধা সৃষ্টি হচ্ছে? এমন নয়। দেখুন, আমাদের হেলথ কর্মীরা, আশাকর্মী থেকে নিয়ে ডক্টর এবং হেলথ ডিপার্টমেন্ট রাত দিন পরিশ্রম করে চলছে। এবং করোনা এমন একটা বিমারি, যেটা সময়ে সময়ে তার রূপ বদলে যায়। তার জন্য, তাকে মোকাবেলা করার জন্য মানসিকতা ওর সোশ্যাল ডিস্টেন্সিং, মাস্ক পরা, বাজার হাটে ঘাটে অযথা ভিড় না করা, সেগুলোকে কন্টিনিউ মেনটেন করা। এমন নয় যে ওয়ান এসেছে, টু আসবে না, টু এসেছে, থ্রি আসবে না। সেই মানসিকতাকে সরিয়ে দেওয়া যে করোনাকে নিয়ে আমাদেরকে চলতে হবে, বাট ভ্যাকসিনেটেড নিজেকে করে নেওয়া তাড়াতাড়ি। আমি কালকে মাননীয় প্রধানমন্ত্রীকে আগ্রহ করেছি যে 6,25,000 আরও ভ্যাকসিন আমাদেরকে পাঠিয়ে দিলে আমরা সপ্তাহখানেকের মধ্যেই ত্রিপুরাকে fully vaccinated state আমরা করতে পারবো। এটাই সবচেয়ে বড় রাস্তা। এবং ত্রিপুরাতে বড় মাত্রায় হয়েছে, যেমন 45 যেটা প্লাস 45, 100.03% হয়েছে, পুরো দেশের মধ্যে সর্বাগ্রে রয়েছে। যারা 18 প্লাস, এটা 56% হয়েছে। তো আমরা চাইছি যে তাড়াতাড়ি ভ্যাকসিনেটেড হয়ে যাওয়া, তাতেই আমাদের মঙ্গল। আমরা সেই দিশাতে কাজ করছি, সবার সহযোগিতা চাই, আর social distancing maintain করা, তো নিজেকে সাবধান করা। এছাড়াও কি কি আলোচনা হয়েছে প্রাইম মিনিস্টার? Greater Tipraland ni choba TTAADC amchai simi bwthakya, Greater Tipraland manna hwnkhe Agartala municipal election o bo batina nangnai. Greater Tipraland ni choba o TTAADC amchai simi bathakliya. Greater Tipraland manani hwnkhe Agartala municipal o bo election no batina nangnai. Municipal election no batayani bagwino Agartala o Tiprasarokni mungsa mari kwrwikha. Greater Tipraland tamo phukna hwnkha khe Agartala municipal election no batayna nangnai. Obo haino sakha Bubagra. Tini Agartala o Tipra Mothani internal koklam achuk laikha. Koklamo Agartala ni bo bo amchaio chongmari batainai, bo bo ward o batainai, aborok srai srai khlaikha. Romdi, Abhaynagar, Nandanagar, Ujjayanta Palace, Krishnanagar, Bonmalipur hai Tiprasa amchaio chongmari batainai borok rwnai. Agartala ni Tiprasa amchaio election batainai regional party rok agio bo Agartala no yakarwi municipal election no yakarwi chongmari batayani bagwino Agartala o Tiprasa bubagrarokni mungsa tongmani mari kwrwikha, mung kwrwikha. Mungsa dophano sejewino Tiprasa dophano mwthangwi nangnani bagwi municipal election no batainai. Paithago Amra Bangali Tipra Motha tei Greater Tipraland no sejawi tongmano samani no Bubagra saka, Amra Bangali ani level ni borok ya, bono kok phirokno ang dora rwya. क्या हुआ है यहाँ का? नहीं, हम लोग का आज internal party meeting है फॉर अगरतला, जो क्योंकि आने वाला म्युनिसिपल इलेक्शन में अगरतला में तिपरा मोथा भी सोच रहा है कि अगर हम लोग का ग्रेटर तिपरालैंड के फाइट करना है तो ग्रेटर तिपरालैंड अगरतला को छोड़ के तो हो नहीं सकता। अभयनगर, नंदनगर, रामनगर, कृष्णनगर, तो उसके लिए हम लोग का internal assessment party का मीटिंग था। और मैंने क्लियरली बोला है कि आज अगरतला में कोई हम लोग का निशान नहीं है जिसको बता सकता कि ये इंडिजिनस किंगडम था। तो अगर हम लोग को दिखाना है कि ग्रेटर तिपरालैंड कैसे होगा, तो अगरतला में भी, जहाँ में हम लोग का तिपरासा एरियाज है, वहाँ में हम लोग को कैंडिडेट देने के लिए सोचना चाहिए, not only for municipal election but also for assembly election, क्योंकि हम लोग का लक्ष्य है कि हम लोग 20 सीट में 20 सीट से ज़्यादा में लड़ेंगे। यहाँ अगरतला में लड़ना है आपको? क्यों नहीं लड़ेंगे? आज तक रीजनल पार्टी ने आज तक अगरतला को हमेशा छोड़ दिया है, इसी के लिए तो आज अगरतला हम लोग का नहीं है। तो हम लोग क्यों नहीं लड़ेंगे? हम लोग का अधिकार बनता है। सिर्फ खुमुलुंग में बैठ के क्यों रहेंगे? जहाँ में हम लोग का तिपरासा एरिया है, वहाँ में हम लोग लड़ेंगे। और क्योंकि रीजनल पार्टी ने आज तक अगरतला से नहीं लड़ा है, इसी के लिए तो अगरतला आज हम लोग का नहीं है। सब जगह में आप जाके देखो, सब जगह में अस्तबल का नाम आपने बदल दिया, पैलेस के सामने कुछ और कर दिया आपने, रास्ते का नाम अलग है। लगता नहीं कि ये हम लोग का एक इंडिजिनस किंगडम था। इसके लिए अगरतला में भी हम लोग लड़ेंगे, हम लोग का एरियाज में हम लोग लड़ेंगे। कोई कम्युनिटी के खिलाफ नहीं लड़ेंगे, लेकिन जरूर हम लोग अपना आइडेंटिटी दिखाने के लिए और एग्जिस्टेंस के लिए। एंड जब तक हम लोग का अगरतला में बेस नहीं होगा, हम लोग का ग्रेटर तिपरालैंड, अभयनगर, नंदनगर, उज्जयंता पैलेस कैसे होगा? तो हम लोग लड़ेंगे। Thank you. Amra Bangali has also said in 1991, the tribal people have been only 3% and the rest of them have become 97%. What is your reaction to that? Amra Bangali said, why do you ask me? Amra Bangali is not something that I should respond to. Amra Bangali के लिए मेरा एक simple booth worker उसको रिस्पॉन्ड करेगा, उनका प्रेसिडेंट को। मुझे उनका लेवल में मत लाइए, वो लोग बहुत नीचा वाला पार्टी है। Swkango tei tei khnamani tabuk khe Bubagra srai srai khlaikha Greater Tipraland ni chobao Agartala no yakarya. Agartala ni jethani Tiprasa amchai, jethani borok tongo Tiprasa rok, arono chongmari o batainai borok rwnai srai srai khlaikha Bubagra. TTAADC ha kwlwi rwkha. Thanai chongmari o tabuk khlai bwskangni municipal election no Agartala ha kwlwi rwnai. Obo haino salai tonglaikha lukurok, tamni hwnba Tipra Mothani bwskango tongo CPIM, BJP, Congress hai kotor kotor bodol kwrak. Bubagra municipal amchaio chongmari o bataiwi Agartala kwlwi rwnai, Agartala o Tripura hao kaisa laibuma kwtal swijaknai, obo haino salai tonglaikha nungnai sinai. Je rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nogo rogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Je rok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking. Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001. Kokduk number 8575103002/8258037592. Email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongseni baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha. Tabuk teisa admission phiyogwi rijak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwng swrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tongya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing bai. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai mana twi restaurant dhaba hai rok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhak twi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogobo placement rwnani sep to mannai. Good afternoon, sir. ये आपका juice. Hani bai hasteni je sikla sikli rok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelson Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelson Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Juice का आनंद लीजिए sir. Thank you. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni thamchi salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Butharma kwrwi, toktharma kwrwi, ereng ereng romwi alongo dajagwi tongkha Mungia kami Maharani amchaini kaham kaham chwla bwsarok. Kaham nok nukhung khajak chwlarokni bihik bwsa tabuk kaplaijak, chiriklaijak. Butharma kwrwi twtwino, toktharma kwrwi twtwino ereng ereng romwi alongo dajagwi tongkha Mungia kami Maharanipur amchaini kaham kaham chwla bwsarok. Kaham nok nukhung khajak bihik bwsa gwnang romjagwi alongo dajak tongpaikha kamini sotorowi. Bujak tujak tongbaikha kaham kaham bwsarok, chiriklaijak kaplaijak buma buphasong. Thangnai June talni 20 salmario khorokbrwi musuk sikok manjagwi swprakjakha. Paithago GB sakno nogo thwikha. Thwinai thwi thangkha, phiya tabuk o thwinairokno bwtharo hwnwi bwtharya twtwino kami kami habwi tong kosong mungsa khaima kwrwi chaya khaima kwrwi romjagwi tongbaikha. Police rok sal barya kami habwi habwi romani. Tabuksak jora twi khorokdok romjakha. Thanai salo haino hai tei khoroktham romjak phiyokha Kalyanpur thana amchaini khoroknwi tei Mungia kami thana amchaini khoroksa. O khoroktham rok wngkha Dewan Sodar kamini Horinath Debbarmani bwsajwla 32 umorni Robindra Debbarma, o kaminino Aboni Debbarmani bwsajwla Amrit Debbarma umor 33 tei Dokhin Maharanipur amchaini Bhupendra Debbarmani bwsajwla Aswani Debbarma umor 57. O khoroktham bai tabuk jora twi jotoi khorokdok romjakha. Sawi mankha, borok mungsa majra kwrwi, borokni mungsa kwrwngjak kwrwi, musuk sikok thwitani bwtharjak thani. Haiphano police borokno ereng ereng kamio habwi buwi togwi sakolom roborwi twlangwi thangkha, alongo daikha, obo haino salai tongkha kami amchaini buma tei buphasong. Borokno buwi togwi bwtharo hwnwi swiwi laio swiwi tonkha. Mungsa chaya khwlaima kwrwi twtwino ereng ereng kok silwi bujagwi romjagwi tongbaikha. Biswajit Debbarma bwtharjakmani juda juda social media o awai wngjak, sabo bwthar sinijak, Pinak Das kharjak bwtharnai. Romya police bono, phiya musuk sikok khorokbrwi thwimano twi khe police sal barya kami kami habwi ereng ereng tong kosong borokno romwi tongmani. Tangwi Tiprasa rok khe hai khlaijakna nang, tangwi buini dophani borok khe bwtharwi bo toktharwi bo yokna nang, sumung tisaka buma bodol rok. Je rok bwtharkha borok romjak thun, phiya je rok bwtharya, toktharya, buya, tokya, mungsa majra kwrwi borokno rommani dakti dakti yakarna wngthung. Obo hai kheno khorang sogom laikha buma bodol rok. Chini takhuk Biswajit Debbarma, bo sorkari government chakri se khlai tongo khoroksa borok. Bini aro tamo oporad wngkha na? Bo khoroksa suti mani bini uniform chumui se bo phai tongo besara. A jaga bono swi butwi wakno butwi khlaiwi jotono nukbai na media rok. Jotono YouTube khulunai khe Facebook khulunai khe nuk na tini bini bwsa kwlwi chwraino khibiwi. Kwthwio sudun se buwak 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 latha naharwi nugwi tongna jotono. Abo khe police rok tamo khlai ma? Bichar kwrwi da? Bini khe bichar kwrwi da? Bichar kwrwi da? Ha? Bini bichar kwrwi da? Bini las kwlaijak tongma sai se bono si pok pok tebo swi butwi bulaio. Aboni khe bichar phiya ta? Bini tamo tong sade? Bini tamo oporad tong? Bono khe tangwi romwi maya wng. Sadharanto oro sikok khogwi, musuk sikok phaiwi bo gari accident wngwi oro kwlai thwipaimani. Ta sara police rok kwthang si twlang thango. Oboni bagwi khe bina dose langkano borok rokno rombai kha oro pore phana mangkha char chini mo sara Maharanipur elakar. Bibranto nanglai tongo, chana no sai maya, thuna no thui maya. Emni si corona virus ni twiwi chwng bibranto nanglaijak, kunu kam kaj kwrwi tabuk. Covid-19 hinwi bwswk jamela nangwi tong. Oboni bisingo se tai romlai suklai bolai toklai. Rom twlango thingno, rom twlangni norok romdi. Bono buwi togwi saklom robo rinani bini tamo o sak aswk sorkari niyom abo, hai? Romnani to oro police ni to oro bunani aswk odhikar da norok rijak tong sadi. Biswajit Debbarma chini takhuk Biswajit Debbarma bono rom, bono bwtharmani khe nugwi tongo dak dak Pinak Das, Pinaki Das da Pinaki Nath. Bo borok kharka ha bising da habwi thangkha sadi. Bono khe tang kari maya wngna nang. Jotono protest khlai laio, andolon khlai laio. Bono romna nangnai, bwtharna nangnai, Biswajit Debbarmano je bwtharnani romna nangnai, bwtharna nangnai hin salai. Kintu ba kunu action khlaijak ya abo hwnkha hwnkhe. Mo khe tamni bagwi aswk urna lanai kha. Ang abono koina muchungo chini je o chwrai rok. Bina dus se ni dus tongmani borokno kwchang kwchang tini bini bihik bwsa jotono bibranto nangjak. Chanano chaya, majnano manwngya khlaiwi tong tonglaijak. Abono dati dati phiyokna nang thun, ang abono koimung hambai. Je thuruksa da, wansa da, tiprasa da saimanya. Je phunuknai cherai, kintu bo kirimani chute gosi rikha. Kintu bo a jaga kwrwi. Je bwtharnai rokno romdi, chini kuno apoti kwrwi. Khuni hwnkhe bo saja sasti mannaino, bo asami romjaknaino. Chwng abo kuno apoti kwrwi, ichha mote romdi, guridi, naitukdi. Kintu nok kaham, huk kaham, cherai kaham, borok kaham rokno romwi, bumung swiwi tlangnani, bui tok togwi bumung swirinani, nini resolution tamrok swi, rogo swiri pung bumung. Ebe kaisa kaisa jaga se 30 ta 40 ta bumung rok swiri pung. Au, ang no abono butharo hwnwi. Abo kintu mitha, chengra, tatal. Taratari khe chini mo soi jona je cherai rok romjakmani, oti sotto dati phiyok nangthung, chwng bisi kok saya, chwng somoi kwrwi kok sanani chini tak somoi kwrwi, chini tak siringna se somoi. Taratari phiyok thung, tai je sikok no bunai borok romjak thung, chini aswk no kok. Jegrok romkha, borok mungsa kwrwngjak kwrwi, musuk sikok thwitani, phiya ereng ereng kamio hap habwi tangwi twlangwi romnani nang, sumung tisaka buma bodolrok. Abono goswi nai manliya bumarok. Ereng ereng romjakmano phiyokya hwnkhe phainai salo choba teibo kotor wngnai hwnwi khorang sokrom laikha. Bubagrani twidulmung bai TTAADC chongmani Tipra Motha kwplai bana romkha TTAADC ni simi bwthakyawi hasteni juda juda block hangkoro bodolni observer rok salbaiya bodolno kwrak teibo kwrak khlainani bagwi phola ongkhorlaijak. Bubagrani twidulmung bai TTAADC chongmario Tipra Motha kwplaini bana romkha. TTAADC simi bathakyawi hasteni juda juda block hangkoro bodolni observer rok salbaiya bodolno kwrakni slai teibo kwrak khlainani bagwi kholao ongkhorlaimani. Aboni samung pholokjak tabuk Agartala dolio bo. Agartala ni juda juda block o Tipra Mothani committee khajaknai. Bubagra bai malaiwi koklam salaimani ulo obo haino saka Agartala dolio Tipra Motha committee khajaknai. Abono karwi Tiprasarokni dal bidal manthai man banta santainai bo Tipra Motha batainai samung tangnai tei bwskangni chongmario Tipra Motha bodolni nangkukmani kok chaplainai obo haino saka Mothani adong Dinesh Debbarma. Sir, tini tamni bagwi oro press meeting wngjak? Tini chini mukho uddesho wngkha, sara Tripura rajyono chini observer rok thangwi sangothonic songothon, block level, pore village level, district level o samung choli tongo. Sohoro, Agartala sohorni under o bo amtwi block tongo, sangothonic block, constituency wise. Oro jebo chini buddhijibi rok tongo. Chwng songothon bai jogajog bichinno. Abono uansugwi chini gram oncholno, gram oncholni phataro bo Agartala hai sohoro chwng block bhittik songothon khainai, chwla rokni bo khaijaknai, bwrwi rokbo khaijaknai, jubok rokni bo khaijaknai. Obo date already fix khaijak, khwnao khainai hinwi hall rok book khaijak. Odak khe chini Supremo Maharaja Romeo saka, abo ta aste aste khaimano, swkang sohorno, sohorbasi bai ekta get together khaigana, alochona khaiwi committee khai. Aboni bagwi Manik Buddho tini o ayojon, kintu miya flight ni ongkhorma je dibor khek thaka ba, horni bisingo nuhurnani chini jogajog kisa bichinnotani karone chwng tini mass gathering khaimaya, aro bising social distancing maintain khaina nango, ain no follow khaina nango. Aboni bagwi chwng utsaho wngliya aswk borok nuhurnani. To phan bubagraino je phaio aswk bai phano ang joto bai malainai. Uddesho ekta no chini oro committee gothon khaijaknai. Committee gothon khaimani ulo bomo hai uansukmung planning amo hai kono? Plan to sio, sohorbasi khub conscious, sohorbasi bo susikkito borok tongo. Hingke chini phainai salo chwng to Greater Tipraland ni andolon o ongkhornai. Gram ni borok phai uposthit wngwi andolon khaikhe sohoro. Sohorni borokno bo ongkhorrinani chini uddesho tongo. Ebong chwng tini ADC o khomota phaima hai sohoro bo pur nigom ni nirbachon no chwng jodi susongothito wngkhai oro chwng uansuknai ta. Songothon ni upor nirbhor khe. Aro Greater Tipraland bomo hai andolon khainai no? Andolon to kwbangma andolon to, bomo hai andolon khainai? Andolon to Greater Tipraland bagwi to obo se chini agenda, puila agenda. Chwng abo Greater Tipraland rok the tabuk sudu ADC area ni bisingni chini Tiprasa dopha. Abo simito. Baki outside ADC o je tong tongo, o Tiprasa rok bagwi chwng tamo uansuk kaba. Oboni bagwi chwng Greater Tipraland outside ADC no bo tini jara tong tongo, bongno bo chwng chini songathono samil khai. Ekta kaisa swngo, lukurok omo khe swngo, Greater Tipraland ni map. Map bwswk jora tei map hinwi swngo, amo kisa kisa kisa. Greater Tipraland jekhane chini jonobosoti tongo, jemon Agartala city o bo reserve ni baire o tong tongo, phataro tong tongo. Chwng bongno sujog subida theke bonchito khainani chwng naiya. Borok o sujog subida, borokni odhikar, borokni right manthong, abo chini Tipra Mothani lokho. Je ADC oroni baire tongo, ADC ni simi ya, outside state o tongo, Assam o tongo, Mizoram o tongo. Obo hai Tripura ni phataro bo tongo chini Tiprasa. Chwng agini a map no to chwng tabuk abo to joto sio. Ahai khe to Bangladesh o bo tong le. Abo antorjatik bepar. Kintu chini issue, chini mo je dabi, mo issue, chwng oron theke chini Supreme Court sao no compromise. No compromise. Chwng Supreme ni kok bai no, chwng no tini protigyaboddo, no compromise. Sir, tei kaisa swngmung, Greater Tipraland mama pore baireni borok bwswk jora twi sujog subida manai, ang kisa sukrubwi sakha. Greater Tipraland ni ortho to mono le. Chwng to sudu Greater Tipraland ya. CAB tamni bagwi andolon khaijak ba. CAB phatar borok sujog subida nai tongo hinwi to chwng a CAB andolon ma khaio. Hwnkhe chwng chini a CAB o andolon khaikha. Ani city bisingo tongnai bagwi khe tamo uansukha ba. Aboni bagwi tini sohoro Agartala hai sohoro town committee tongkha. O town committee sohorni bo bo area no romwi khaijaknai? Tabuk apatoto to, apatoto dristite chwng nugo, Krishnanagar bai Ramnagar park wnglai thang. Aro bo chini songothon wngnai. Agartala hini kaisa khe ta constituency, Bonamalipur, tei Nandannagar hai, Khoyerpur, Badharghat area bo tongo. Hwnkhe oborokno chini lokho tongo. MC area o chongbari batanai rok kisa. Batainani chini lokho tongo. Kintu abo aswk kok kotor saya, ekta dol jokhon khaio, bo joto jaga no batainani uansugwi no khaio. Abo area Abo le agami bosor ni khaimya, chwng naigana oroni lukurok bai je permanent basinda, borokno netritwo rinai, borokno songothon khainai, borok bai salaiya khai, a siddhanto no chwng discuss khaimya. Tini to get together o chini supremo tamsa chwng abo bo khna grana. Sir, tini lo sabsa manjak phaikha? Oro manjakya, ang ekjon observer hisabe oro chongjago. Obo ang oroni local youth wngthong, bwrwi wngthong, jotoni sohojogita sankha. Norokno oro organize khaidi, norokno rindi. Hingke abo 15 tarik fix tongmani, hall book khaijak, thik khaijak. Miya chini supremo phai sobaikha, abo cancel khaiye, get together khaigradi committee ulo khai. Obo chwng no tini. উনি senior most Tipra মথার, আর একজন বিমল দেববর্মা আছেন, সব সিনিয়র। নিহার দেববর্মা, সেও একজন অবজারভার। আর এখানে আইজাক দেববর্মা আছে, হচ্ছে লোকাল যুব নেতৃত্ব। আমাদের উদ্দেশ্য হচ্ছে, আমরা সারা রাজ্যেই আমাদের অবজারভার গঠন হয়ে গেছে, প্রত্যেক ব্লক ভিত্তিক আমাদের অবজারভাররা কাজ করছেন। ত্রিপুরা মথার রিফরমেশন, রিকনস্টিটিউট হচ্ছে কমিটিগুলো, ব্লক, ওয়ার্ড এবং ডিস্ট্রিক্ট। তদ্রূপ আগরতলা সিটির মধ্যে, সিটির আওতাধীন যতগুলো ব্লক আছে, আমরা ব্লক কমিটি করব, তারপর ওয়ার্ড কমিটি হবে এবং আগরতলা সিটি কমিটি হবে, সিটি অ্যাডভাইজারি হবে। তবে আজকে সেই ফরমেশন না, সেই কমিটিটা আজকে হবে না। আজকে জাস্ট একটা গেট টুগেদারের জন্য আমাদের যে সুপ্রিমো মহারাজা প্রদ্যুৎ কিশোর, উনি লোকাল যারা সমর্থক তাদের সঙ্গে মিলিত হতে চান। এই জন্য হঠাৎ করে আমাদের মহারাজা ওনার নির্দেশে আমরা এখানে সমবেত হয়েছি। এই কমিটি করার মূল উদ্দেশ্য কি? মূল উদ্দেশ্যটা তো আপনারা জানেনই, ত্রিপুরা মথার মূল উদ্দেশ্য আপনারা জানেন। আমাদের গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ডের দাবি, এটা তো আমাদের এজেন্ডায় আছে। আর তাছাড়া আমাদের যে জনজাতি তিপ্রাসার যে আসল সমস্যার সমাধান না হওয়া পর্যন্ত আমরা অনির্দিষ্টকালের জন্য আমরা আন্দোলন চালিয়ে যাব, এটা আমাদের লক্ষ্য। তদ্রূপভাবে আমাদের এডিসিতেও এই প্রচার হয়েছে, এডিসি এলাকাতেও। এডিসির বাইরেও যারা আছে, তারা বঞ্চিত বিভিন্নভাবে, ওইটা আমরা মোকাবেলা করব, আমরা সংগঠন গড়ে তুলব, এটা হলো উদ্দেশ্য। আপনাদের এই যে উদ্দেশ্যটা, এটা কি আগরতলা পৌর নিগমের নির্বাচনকে কেন্দ্র করে? দেখা যাক, আমাদের সংগঠন নিশ্চয়ই আমরা কোনো নির্বাচনকে উপেক্ষা করব না। আমরা আশাবাদী, যদি পৌরসভা নির্বাচন হয়, এখানে প্রতিদ্বন্দ্বিতায় আমরা নামতে পারি কিনা, এটা লক্ষ্য আছে আমাদের। তবে আগাম ঘোষণা আপনাদেরকে দিচ্ছি না, আমরা আশাবাদী। স্যার, গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ডের বিলটা নিয়ে আমরা বাঙালি প্রতিনিয়ত বিরোধ করে আসছে, এই বিষয়টায় কি বলবেন? এটা আমাদের দেখার ব্যাপার নয়, যার যার সংগঠনের ব্যাপার। আমরা বাঙালি বলে সংগঠন, তাদের এজেন্ডা এটা, তারাই জানে, তাদেরকে জিজ্ঞেস করুন। গত কিছুদিন আগে একজন বিধায়ক আপনাদের, তার বিধায়ক পদ ছেড়ে আপনাদের দলে জয়েন করেছে। আগামী দিন কি আর কেউ কারোর আসার সম্ভাবনা রয়েছে? হতে পারে, যারা গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ডকে সমর্থন করেন বা আজকে ত্রিপুরাল্যান্ড দাবি নিয়ে যে ইস্যু নিয়ে আইপিএফটি ক্ষমতায় এসেছিল, এমএলএ হয়েছেন, বিধানসভায় যারা এখনো উত্থাপিত হয়নি, তারা হয়তো আসতে পারে। Sir, village committee নির্বাচনে প্রধান এজেন্ডাটা কি থাকছে গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ডে? এজেন্ডা তো গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড তো এটা আছে মুখ্য দাবি। Hasteni juda juda thaini slai salthang Tripura hangkhoro corona virus manjakmani belai kwbangkuk. Hasteni juda juda thaini slai salthang Tripura hangkhoro corona manjakmani kwbangkuk. Aboni bagwi borokno mwthangnani bagwi hojak rinani bagwi sodor bwkha hacha tangphani luajwma bai obhijano ongkhorkha. Tini obhijano ongkhorwi Agulini Moichongmani hati, Maharajganj hati phalnai tei painairokno covid test khlaikha. Aboni bisingo jerok mask thupya borokno khoknwi ra fine bo phwnangkha hwnwi sakha sodor DCM Ashish Saha. Hasteni borokrokno kwbang khai hojak rinani bagwi hasteni borokrokno kaham kwrwng toninani bagwi omhai samung bwtang bwskangni salo bo sebani khlaijaknai hwnwi sakha DCM Ashish Saha. আজকে আমরা ডিস্ট্রিক্ট অ্যাডমিনিস্ট্রেশনের পক্ষ থেকে এখন মঠচৌমুহনী বাজারে আমরা মাস্কের উপর এনফোর্সমেন্ট করছি। যাদের মাস্ক নেই, তাদের কাছ থেকে আমরা জরিমানা আদায় করছি 200 টাকা করে এবং তাদেরকে আমরা অ্যান্টিজেন টেস্ট করাচ্ছি। এবং এর বাইরেও যাদের ইচ্ছা আছে টেস্ট করানোর জন্য, তাদেরকে আমরা এখানে মঠচৌমুহনী বাজারে আমরা অ্যান্টিজেন টেস্ট করাচ্ছি free of cost. এবং মঠচৌমুহনী বাজার শেষ করার পর আমরা যাব মহারাজগঞ্জ বাজারে, ওইখানেও আমাদের অ্যান্টিজেন টেস্ট এবং মাস্কের উপর এনফোর্সমেন্ট জারি থাকবে। Jerok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabno swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabno swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nogrogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo. Borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha, tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwng swrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tong ya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai mana twi restaurant dhaba hai rok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhak twi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep to mannai. Good afternoon, sir. ये आपका juice. Hani bai hasteni je sikla sikli rok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelton Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelton Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Juice का आनंद लीजिए sir. Thank you. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni thamchi salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Thwi phano mang kwthwi tong kwchang kwrwikha patimung Belonia bwkha hasteni Rangamura Birchandra Nagar amchaio. Thwi phano mang kwthwi tong kwchang kwrwikha patimung Belonia bwkha hasteni Rangamura Birchandra Nagar amchaio. Bangladesh ni borok khoroksa umor 47 mung Behar Hussain nukhungo kok banglai tongnani tekto nangjagwi Bangladesh ha ari ganani barar ha bisingo phai phangsa buphango kotok sori thwikha. Ha ari mwrwknai BSF jawan buphango kotok sojak nugwi amchaini bororokno koktwma rohorkha hwnkhe thwinani bupha Siraj Mia no khobwi amchaini bororok Bangladesh ni police no khobwi ha ari mwrwknairok kwthwino phai kari phaikha. Phiya thwinai borokni mang kwthwi bara ha bisingo wngmani bagwi Bangladesh ni police tei ha ari mwrwknairok mang kwthwino kari phano barjao nahana nairiya. Barja nahana naiya wngmani bagwi mang kwthwino Rangamura outpost ni BSF rok kari Belonia sak hamnogo rohorkha. Kwraksar phungo Behar Hussain ni mang kwthwino postmortem khlaimani yagulo buma buphani yago yaphai rohorkha. Hodarok raida songchajakphuru simino America ganao chikonsa kaisa rasta songchajakmani aboni mung wngkha Cuba. Hodarok raida songchajakphuru simino America ganao chikonsa kaisa rasta songchajakmani aboni mung Cuba. O Cuba songchajakmano hamya khlainani bagwi America waire bai chaitokha, abono kariba rang rini ajimung phaisingma hamya khlaina bagwi chaitokha Americani bororok. Borokno hamya khlaina naibo hamya khlai manya. Abono naisigwino Latin America juda juda ha kotorno bo kebengkha hamya khlainani bagwi. Aboni bagwi tini Agulini Konwi Chongmani amchai SUCI ni bwkhaktwi Cuba songchajakma sal palaijakha. Cuba songchajakma sal palaimano twi SUCI adong koktwma thumnarwng sai khwnarikha. SUCI কমিউনিস্ট জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। পুঁজিবাদ সাম্রাজ্যবাদ ধ্বংস হোক। ধ্বংস হোক, ধ্বংস হোক। ধ্বংস হোক, ধ্বংস হোক। পুঁজিবাদ সাম্রাজ্যবাদ ধ্বংস হোক। ধ্বংস হোক, ধ্বংস হোক। ধ্বংস হোক, পুঁজিবাদ সাম্রাজ্যবাদ ধ্বংস হোক। ধ্বংস হোক, ধ্বংস হোক। ইনকিলাব, ইনকিলাব, ইনকিলাব জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। ইনকিলাব, ইনকিলাব। সমাজতন্ত্র প্রতিষ্ঠা হওয়ার পর থেকে আমেরিকার পাশে একটা ছোট্ট দেশ, তাকে ধ্বংস করার জন্য আমেরিকান সাম্রাজ্যবাদ তখন থেকে উঠে পড়ে লেগেছে। বহুবার সৈন্য পাঠিয়ে কিউবাকে আক্রমণ করেছে, কিন্তু কিউবা সমস্ত জনগণ দৃঢ়তার সহিত তার মোকাবেলা করেছে, তাদের ষড়যন্ত্র ব্যর্থ করে দিয়েছে। তা দেখে ল্যাটিন আমেরিকার দেশগুলি সাম্রাজ্যবাদ বিরোধী আন্দোলনে সক্রিয় হয়েছে। তার জন্য কিউবা এখন আমেরিকার চক্ষুশূল এবং এই কিউবাকে ধ্বংস করার জন্য শুধুমাত্র সামরিক বাহিনী পাঠিয়েছে তা নয়, অর্থনৈতিক অবরোধ সৃষ্টি করেছে এবং সেখানে সমস্ত রকমের ডলার অবরোধ সৃষ্টি করেছে, করে এই কিউবাকে ধ্বংস করার চেষ্টা করেছে। আজকে করোনা প্যান্ডেমিক পরিস্থিতিতে আবারও এই কিউবার কাছে সৈন্য পাঠিয়ে অবরোধ সৃষ্টি করে ধ্বংস করার চেষ্টা করছে। আমাদের দল এসইউসিআই কমিউনিস্ট তার তীব্র বিরোধিতা করছে এবং আজকে সারা ভারতবর্ষে স্টেট ক্যাপিটালে কিউবার প্রতি সংহতি দিবস পালন করছে। TVS Board Governing Body o Titu Saha mungwi khoroksa Bangladesh ni borok phaikha Agulini Mahatma Gandhi rwngnokni phwrwngnai, phiya naithai kwlaio. Boni mung hai o rwngnogo phwrwngnai borok kwrwi. Swrang swrang TVS Board Tripura Grade 8 rwngnok madrasani seba khlainai kaiba sanmungno twiwi TVS Board ni Chief Dula De ni thani deputation rikha, yagulo Kasku bai malai koklam salaikha mothani adongrok. Abono karwibo lai thangnai 4 July talo Kasku party. আজকে আমরা grant in aid যে বিদ্যালয় এবং মাদ্রাসাগুলো আছে, এগুলার পক্ষ থেকে আমরা আইছি। বিগত 8 জুলাই সভাপতির অফিস কক্ষে যে অপ্রীতিকর ঘটনা ঘটছে, এটা আমরা এই ব্যাপারে ওনারে আমরা সমবেদনা জানাবো এবং ওনারে আমরা একজন রাজ্যের বিশিষ্ট শিক্ষাবিদ হিসাবে সংবর্ধনা জানাবো। এছাড়া আমরা আমাদের grant in aid school এবং মাদ্রাসাগুলোর বিষয়ে আমরা পাঁচ দফা দাবিতে আমরা একটা ডেপুটেশন প্রদান করি। সেই ডেপুটেশনে আমাদের মেইন যে বিষয়টা আছে, এটা হলো আপনার ত্রিপুরা বোর্ডের যে গভর্নিং বডি আছে, সেই গভর্নিং বডিতে একজন বাংলাদেশির অনুপ্রবেশ করছে, যেটা আমরা লক্ষ্য করছি যে গভর্নিং বডির 24 নম্বর ক্রমিক নম্বরে টিটু সাহা নামে একজনরে ঢোকানো হয়েছে। রাজধানীর মহাত্মা গান্ধী মেমোরিয়াল উচ্চ মাধ্যমিক বিদ্যালয়ের উনি শিক্ষক হিসাবে, কিন্তু এই নামে মহাত্মা গান্ধী বিদ্যালয়ে কেউ বেতন নেনও না, বা এই নামে অ্যাটেন্ডেন্সও কোনো নাম নাই, যার ফলে আমরা ওনার কাছে এই ব্যক্তির অনুপ্রবেশের বিষয় নিয়ে আমরা কথাবার্তা সভাপতির সঙ্গে আমরা কমু। সেই সঙ্গে আমরা সচিবের কাছে যে ডেপুটেশন দেবো, তার স্মারকপত্রেও আমরা এই বিষয়টা তুলে ধরবো। যতটুকু আমরা জানতে পারি যে টিটু সাহা নামে কোনো ব্যক্তি কোনো আধার কার্ড বা ভোটার কার্ড এরকম কিছু নেই। তো আমরা এই বিষয়টা নিয়েই মূলত আলোচনা। এছাড়া আমরা grant in aid স্কুলগুলোর যে অবৈধ ম্যানেজিং কমিটিগুলো আছে, এগুলো মানে রাজ্য সরকার যদি ভাঙ্গা দিতে চায়, তাহলে আপনার মধ্যশিক্ষা পর্ষদের অনুমতি নিতে লাগে grant in aid rules অনুসারে। এই বিষয়গুলো নিয়ে আমরা মূলত আলোচনা করব আজকে। আপনার পরিচয়টা? ডেপুটেশন। আপনার নামটা? আমার নাম রণেন্দ্র গোপাল ধর। আমি একজন গ্রান্টিং এইডের বিভিন্ন বিষয় নিয়ে, যেগুলো বদলি সংক্রান্ত বিষয় নিয়ে সাম্প্রতিককালে ইস্যু হয়ে গেছে, সেগুলোর বিষয়ে আমি প্রতিবাদ জানাইছি যাতে granting aid rules অনুযায়ী বদলি না হয়। সরকার চাইছিল যে এই আইনটারে বাতিল কইরা অন্যভাবে তুলে ধরতো। তো স্টেট কমিটিও, ওই স্টেট লেভেল যে কমিটি আছে, সেটা এই ব্যাপারে সুপারিশ করছিল, কিন্তু আমার প্রতিবাদের মুখে এই বাতিলের বিষয়টা আপাতত স্থগিত হয়ে রয়েছে। GI rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nogrogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Centre, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o centre. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha. Tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwngswrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tong ya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing bai. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai mana twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhak twi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogobo placement rwnani sep to mannai. Good afternoon, sir. We have a juice. Hani bai hasteni je sikla sikli rok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelson Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelson Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Juice का आनंद लीजिए sir. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni thamchi salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Longtara Valley Dhalai Tripura Moinama amchai EM Komol Koloi ARRD habano phatar phiyogwi rwkha. Aro thangwi manjakha Dhalai district ni zonal chairman Paritosh Debbarma, sub zonal chairman Ratish Tripura Akosong. Longtara Valley Dhalai Tripura Moinama amchai EM Komol Koloi ARRD habano phatar phiyogwi rwkha. Aro thangwi manjakha Dhalai district ni zonal chairman Paritosh Debbarma, sub zonal chairman Ratish Tripura Akosong. মানে এটা হইতেছে মাত্র 6 লক্ষ 80,000 টাকা দিয়ে। এটা ধলাই একমাত্র, মানে, টোটাল আমরা এই ডিসি রে এখানে তো current internal electrification কোনো ব্যবস্থাই দিচ্ছে না। এটা করে নেব আমরা। ফ্যান লাগবো। জলের ব্যবস্থা আছে নি, ম্যাডাম? ও কল একটা আছে, তার নষ্ট। ও। জল ওঠে না। জল ওঠে না, জল ছাড়া কেন থাকবে না? টয়লেটের ব্যবস্থা আছে নি? আছে, জল নাই, ব্যবহার করন জানে। জল তো নেই। জলের ব্যবস্থা আছে। কেসিতে এনে রাখবা। হ্যাঁ। কেননা এখানে মিক্সড পপুলেশন আছে, যার জন্য সবাই যেন বুঝতে পারেন আপনারা, এর জন্য আমি বাংলাতে বলতে চেষ্টা করব। তো ছোট্ট পরিসরে হলেও আমাদের কোভিড, এই যে মহামারী, অতিমারির মধ্যেও আমাদেরকে সাব সেন্টার আজকে উদ্বোধন করতে হয়েছে আমাদের মানুষের তাগিদে। এখানকার পশু পালন করেন সবার স্বার্থে। তো আজকের এই অনুষ্ঠানের সভাপতি মাননীয় sub zonal chairman রতীশবাবু মহোদয়, জোনালের চেয়ারম্যান আমাদের মাননীয় পরিতোষ দেববর্মা মহোদয়। Chini bororok bishes khe chwng subida manwibo, subida no kaham khe use khlainani rwngya. Aboni bagwi tini o je o jaga tini khulogwi rijak kha, o office khulogwi rijak kha. Office khulogwi riwi bo norok jodi no abono use khlaiya hwnkhe bo samungo chukglak. O jaga je tongnai borokni through te norokni nok nukhungo, chwng chini bororok nok nukhung kha kha. জেলার ধলাই জোনের আমরা এই মাইনামা সেন্টারটাকে আমাদের তরফ থেকে, এডিসি প্রশাসনের তরফ থেকে সিলেক্ট করা হয়েছে যে না, এটাকে যেহেতু এখানে প্রচুর পরিমাণে সার্ভিস দেওয়া হয়, এটাকে অন্তত যাই টাকা আছে ওর মধ্যে একটু শক্তপোক্ত যদি করে দেওয়া হয়, তাহলে ওইখানে যেসব কর্মচারীরা কাজ করে ওইখানে থেকে আপনাদের সাহায্য সহযোগিতা আরও ভালোভাবে করতে পারবে। এই উদ্দেশ্যে আজকের এটা করা এবং আমাদের মাননীয় ইএম স্যার এবং উপস্থিত অন্যান্য যেই প্রতিনিধিরা আছেন, ওনাদের সামনে আজকে এই দ্বার উদ্ঘাটন করলেন। কিন্তু করার ফলে আমি প্রাণী সম্পদ বিকাশ দপ্তরের টিটিএডিসির আধিকারিক হিসেবে আমরা যেটা লক্ষ্য করতে পেরেছি যে এখানে জলের ব্যবস্থা এবং কারেন্টের ব্যবস্থাটা সেটা হয়নি। হয়তো টাকা যেটা যতটুকু এস্টিমেট ছিল ততটুকু হয়েছে, কিন্তু আমরা আপনাদের এখানে বলে দিয়ে যাচ্ছি আমি সহ অধিকর্তা যিনি আছেন ওনাকে আমি নির্দেশ দিয়েছি, এটার জন্য যা করণীয় সেটার জন্য যদি প্রয়োজনীয় যে এস্টিমেট সেটা যদি দিয়ে দেয়, আমাদের এডিসির প্রশাসন থেকে আমরা টাকা দিয়ে দেবো। কারণ আমরা এখানে এই অত্র এলাকাটাকে আমরা কোনো সময়ই আমাদের প্রাণী সম্পদ বিকাশ দপ্তরের যেন সাহায্য সহযোগিতায় কোনো রকম যাতে ব্যাঘাত না ঘটে, আমরা নিরন্তর আমরা চেষ্টা চালিয়ে যাব। আমি আপনাদের আর বেশি কথা বলবো না, কারণ কোভিড এই সিচুয়েশনে আমরা প্রোগ্রাম করেছি এবং সবাইকে রিকোয়েস্ট করেছি আপনারা যেন একটু দূরে দূরে থাকেন সবার থেকে যতটুকু। Lockdown ni jora agulini simi chengwi kami amchai rogo bo haino phekjaknai manwi chalaimani nungnai manwi chalairiya. Lockdown ni jora agulini simi chengwi kami amchai rogo bo haino phekjaknai manwi chalaimani chalairiya. Waisa waisa khe police obhijan khlaio, waisa waisa khe kamini borok rok saktharwi obhijan khlaimani nukjago. Agent riwi kwtal kwtal rwng swrwngnai rok bo haino tabuk khe rwngnok rogo se adda rilaimani nukjago. Police rok baksa baksa thaio siring siring khe tongmani samung khlai tongo. Chariramni juda juda thaio phekjaknai manwi bai kwrwnglai tongkha tabuk khe porinai rok. Ramnagar ganani Ramnarayan Thakur para Rungremchi ni hostel o sal kwrwng romwi no o hostel mwthakjak tonijakmani sal kwthang kwthang jora se o hostel o borok rok thangnani kirijagano. Corona ni bagwi mwthagwi tonijakha a rwngnokni hostel. Hostel bisingo kwbangma phekjaknai manwini bukcha sai sai kotara mankha, chuak nungmani botol kwbai kwbangma babai bwrwi phaijakmani pisajakbo tongo. Salbrum brumno hostel o achuklai phekjaknai manwi chalaimani nunglaimani choya hor kuthuk jora. Amchaini bororokbo kirilai kok khungsa phano sanai kwrwi. Hamya wngna phaising thangwi tongkha o amchaini bororok. Pori tongnairok buma buphani rang ri khogwi phekjaknai manwi tablet bai chalai tonglaijao. Pora phaising bwkha chiri rwnai kwrwi kha. Baksa bororok huijak koktwmani bisingtwi koktwma thumnairokno sakha o patimungno twi koktwma thumnairok hostel o thangwi nainukha kwbangma manwirokno siring sino khobwi bukcha kotorrokbo nukha. Police dakti daktino saktharwi samung khlaiya hinkhe sikla hoda komorna phaising thangnai. Omo hai jora hostel no repairing khlainani haiya khe ba subai kwtal khai library hostel swnamnani haiya khe ba kotor khai hall nok tangnani sanmung tisakha amchaini bororok. Jeswk sal jora twi o hostel ni bukcha toninai aswk sal jora twino phekjaknai manwi achuklai chalaimani chakla. Salbrum brumno achuklai dol dol khai teibo phekjaknai manwi chalainani hwn salai tongkha amchaini bororok. গেছলেন? হয়। ইয়াত এখন বন্ধ? ও, আজকে তো এখন কথা আইলো না আর কি। হোস্টেলটাও তো বন্ধ থাকে, হোস্টেলটা কি দীর্ঘদিন ধরে বন্ধ না? না, হ। এটা কোনো স্টুডেন্ট ছাত্রছাত্রী থাকে না? না। এমনি পড়ে থাকে? এমনি পড়ে থাকে। এটা তো আসর বয় বলে রাত্রিবেলা। আপনারা জানেন নি, আপনি এই এলাকার ওই? হ। এটা জায়গাটার নাম কি, বাজারটা? রামনগর বাজার। চরিলাম বিধানসভা। হ। পুলিশ টুলিশ আয় না? আইয়ে, পুলিশ আইয়ে, ওই তো ক্যাম্প আছে তো। তো পুলিশের ক্যাম্পের সামনের দিকে ঘটনা। এটার ভিতরে আসর টাসর বয়, ওই হোস্টেলটার ভিতরে। তো এটা তো আমি আর কইতে পারছি না, আমি তো এত ঘোরাঘুরি করি না তো। এটা কোন জায়গা? রামপদ, ওই রামনগর। এটা কি? Social media o BMS bai kwrwngjak tongo hwnwi TRKS mungwi juda juda kok hamya pirjagwi mung hamya khlana nai tongmano, aboni logi logi borokno rakdama ri tongo, sikri soka khlaiwi, aboni bagwi thanao mamla khlaikha. সময় ওনাকে ডেপুটেশনে পাঠানো হয়েছিল বৈষ্ণবপুরে। উনি টিআরকেএস এবং টিআরকেএস যারা করেন কার্যকর্তাদের সম্পর্কে যেসব মন্তব্য ফেসবুকে করেছেন, টিআরকেএসের হারমাদ ভাইদের দেখে নেওয়া হবে, কড়াই গন্ডা হিসাব নেওয়া হবে, এই যে হুমকি এবং ত্রিপুরা রাজ্যের নেতা, মন্ত্রী, একজন মিনিস্টারকেও সেখানে জড়িয়ে, নেতাদের কথা বাদে দিলাম, একজন মিনিস্টারকেও জড়িয়ে ফেসবুকে যে সমস্ত মন্তব্য করেছেন, তার বিরুদ্ধে আজকে আমরা বিলোনিয়া পিএসে এসে আমরা অভিযোগ জানাতে এসেছি। আমরা অভিযোগ জানিয়েছি। সার্ভিস প্রোটোকল মামলা ছিল। এবং উনি একজন শিক্ষক, ওনার বিরুদ্ধে আরও অনেক অভিযোগ আছে। বিলোনিয়া এক্সামিনেশন বোর্ডের কিছু টাকা ওনার কাছে রয়ে গেছে, তখন উনি ডেপুটেশনে ছিলেন। বিলোনিয়া girls higher secondary স্কুলে বড় অঙ্কেরই একটা amount. Near about 1 lakh. 1 লাখ। তখন বোর্ড নতুন বোর্ড গঠন করার পর ওনার কাছে আগের বকেয়া যে টাকাটা থেকে গিয়েছিল, ওই টাকাটা এই বোর্ডে জমা দেওয়ার জন্য বলা হয়েছিল, আদারওয়াইজ হেডমাস্টারের কাছে জমা দেওয়ার জন্য, উনি ওই টাকাটাও জমা দেননি। এখনও টাকাটা ওনার হেফাজতে রয়ে গেছে, আজকে 3-4 বছর চলে যাচ্ছে, উনি টাকাটা ফেরত দেননি। তাহলে নিজে স্বচ্ছ না থেকে যারা স্বচ্ছ চলছে, যারা সত্যিকারের একটা নিয়ম শৃঙ্খলার মধ্যে বোর্ডটা পরিচালনা করতে চাইছে এবং তাদের বিরুদ্ধে এত মারাত্মক অভিযোগ, এটা তো মানা যায় না। তার জন্যই আমরা আজকে এখানে বিলোনিয়া পিএসে এসেছি, এসে আমরা অভিযোগ জানিয়ে গেলাম, লিখিত অভিযোগ জানিয়ে গেলাম। দেখা যাক আইন এবং সরকার কী করে, আমরা তার অপেক্ষায় আছি। নমস্কার। Agartala 7 number amchaio haphangni bwkhaktwi flat tangna bagwi samung chengjakha, oro agio tongnai borokno sai rikha je borok tongnai borok 5 lakh rang rina nangnai, phiya o rang taro rijakna kok tongmani. Agartala 7 number amchaio haphangni bwkhaktwi flat tangna samung chengjakha, oro agio tongnai borokno sai rikha je borok tongnai borok 5 lakh rang rina nangnai, phiya o rang rok taro rijakna kok tongmani. Achomsa oro tongnai joto nukhungni borokno sal kisani bisingono rang rina nangna hwnwi srang saro khungbrwichi brwi nukhungni bororok flat samung khai tangphuru achuk choba khlai laikha. Haste haphangni bwkhaktwi khungbrwichi brwi nukhungni bororok flat tangnani swkang borokno flat rina hwnwi kok riwi borokni thaino naharmani. Phiya tabuk borokno sai rikha, sal kisani bisingono rang rinani nangnai, aboni bagwi borok rang rinai. Riphano talthogwino rinai, omo hai khlaiya hwnkhe kotor choba khlainai hwnwi sakha. O patimungno twi sodor bukhuk hache tangphangni thani thangnai. Tabuk naithai kwlai sodor bukhuk hache tangphang borokno tamo kok ri. আমরা এখানে স্মার্ট সিটি কাজ চলছে, সাতরামনগরে স্মার্ট সিটি কাজ চলছে। আমরা এখানে 44টা ফ্যামিলি আছিলাম। আমরারে ডিএম সাহেব যখন আমরা মানে কাজ শুরু হইব, উঠাই দিছে, নোটিশ আইছে, আমরারে উঠতে হইব এখান থেকে। তখন ডিএম সাহেব, মিয়া সবাই আইছে, আমরারে কইছে, "ঠিক আছে, আপনারার জায়গা দেওয়া হইব এবং কোয়ার্টার আপনারার জন্যই বানানি হইতাছে। আপনারা 5000 টাকা ফর্ম আইব, 5000 টাকা ড্রাফট কাটবেন, 5 লাখ টাকার ফ্ল্যাট। আপনারা প্লাস 5 লাখ টাকা আপনারা তো এক লগে নিতাম না, ব্যাংকের লগে হাউস লোনের মতো ব্যবস্থা করে দেবো, আপনারা মাসে মাসে দিবেন, আপনারা থাকবেন।" আমরা খুশি, সুন্দর। তারপরে 1 মাস পরে আমাদের কাছে নোটিশ হয়ে পড়ছে, 5 লাখ টাকা এই 27 তারিখের মধ্যে দিতে লাগবো, নাহলে আমরা ফ্ল্যাট পাইতাম না। তাহলে আমরা এই গরিব মানুষ যামু কই? এই ফ্ল্যাটটা কার জন্য বানানি হইতেছে? এই জন্য আমরা এখানে কাজের সামনে সবাই জড়িত হয়েছি। কাজ বন্ধ থাকুক, আমরা যারা যারা যার যার বাড়ি থেকে উঠছি, আমরা পুনরায় সেখানে ঘর তুলুক এবং 5000 টাকা যে আমরা পাঠাইছি সবাই, এই টাকাটা যাতে আমরা ফেরত পাই। এখনো কথা কওয়ার পরে ডিএম সাহেবের বাড়ি থেকে, আরে, অফিস থেকে লোক আইছে, কইছে যে আমরা এসডিএম ডাকাইছে, আমরা পাঁচ ছয় জন যাইতাম, তাদের কাছে ডিসিশনটা কইতাম, তারা আমাদের মানে সমাধান করব। এখন আমরা পাঁচজন যাইতাছি, যাইয়া দেখি কি কয়। যদি আমাদের দাবি না মানা হয়, তাহলে আমরা এখান থেকে উঠতাম না, আমরা আবার আন্দোলন শুরু থাকবো যতদিন আমরা দাবি না মানবো। আমরা দাবি হইছে 5 লাখ টাকা আমরা দিমু, কিন্তু হাউস লোন হিসাবে দিমু, হাউস লোন হিসাবে দিমু আমরা দাবি, তাহলে এটা মানতে হইব। আর নাহলে আমরা এই ধর্ণা উঠতো না, এখানে বইয়া থাকবো আমরা। এখানে 33 ওয়ার্ড, 15 নম্বর ওয়ার্ডে প্রচুর লোক আছে, চারটা বস্তি আছে, সবাই জলের উপরে ঘর বানায় এসে থাকে। আপনারা যদি যান পেছনে দেখতে পারবেন, সবাই জলের উপরে ঘর বানায় এসে ওইদিকে 35টার মতো ফ্যামিলি আছে। Thank you. ঠিক আছে। ছিলেন। মূলত কি বিষয়ে ঘটনাটা সৃষ্টি হয়েছিল এবং এখন পর্যন্ত কি কথাবার্তা হয়েছে তাদের সাথে? না, এখানে মূলত একটা কনস্ট্রাকশন হচ্ছে, হয়তো এই জায়গাটাতে তারা আগে থাকতো, আমি ডিটেলস জানি না। তো এখন তাদেরকে বলা হয়েছে আজকে দুপুর 12টার সময় এসডিএম স্যারের সঙ্গে ওদের কথা হবে, তারপর দেখা যাক তাদের সমস্যা কী। তাদের মানে আন্দোলনটা কি, কি নিয়ে? অ্যাকচুয়ালি তারা তো মানে এখানে নতুন ফ্ল্যাট হচ্ছে, তো এখানে হয়তো এটার বুকিং নিয়ে তাদের আগে এই জায়গাতে থাকতো, এরকম কিছু। আমি ডিটেলস সবটা জানি না। তো তারা এখন কি কথাবার্তা, কি কথাবার্তা? আজকে তাদের সঙ্গে কথা হয়েছে, এখন তারা মেনেছে দুপুর 12টার সময় এসডিএম স্যারের সঙ্গে ওদের কথা হবে এবং তাদের কী সমস্যা সব কিছু শোনা হবে, অ্যাকর্ডিংলি যা করা যায় সেটা করা হবে। এই যে আমাদের যারা কাজের জায়গাতে থাকি, তারা কইছিল যে এখানে ফ্ল্যাট দেবে। প্রথম আমরা এখান থেকে উঠাই অন্য কোনো জায়গা দিছে, কইছে আমরা 5 লাখ টাকা দিয়ে বুকিং করছি। বুকিং করলে যে দেখবো আমরা কত যে ফ্যামিলি আছে। ওখানে 1 মাস হয়েছে না, আমরা লাগে 5 লাখ টাকা নোটিশ করেছে, আমরা 5 লাখ টাকা দিতে হইব, না দিলে আমরা কোনো ফ্ল্যাট ম্যাট পাওয়া যেত না। আবার যে জায়গায় আমরা জায়গা দিছে, তারা যে জায়গাতে আমরা থাকতে দিছে, তারা এই জায়গা থেকে আমরা উঠাই দিব। তো ওখানে আমরা দাবি যে আমরা কইছে লোন হিসাবে, হাউস লোন হিসাবে দিব, যে মাসে মাসে টাকাটা দেওয়ার লাগে। অনেক হইতেছে তারা আমরা ক্যাশ টাকাটা দিয়ে দিতে। আমরা ক্যাশ টাকা কই থেকে দেবো? এই 2 বছর ধরে লকডাউন। তো আমরা কই থেকে এই টাকা আমরা জোগাড় করবো? আমরা নিজে খাইতে হবে না? 5 লাখ টাকা যদি আজকে হাতে ক্যাশ থাকতো, আমরা কি এই বস্তির মধ্যে করে থাকতাম না? এই 5000 টাকা দিছে যে একজনে এই জিনিস বন্ধক দিয়ে, এই জিনিস হের থেকে হাওলাত এনেছে, এই টাকার অন্য কোনো নাই, আমরা দিছে 5 লাখ টাকা ধরলে, তার জন্য আমরা সবাই বলছি যে আমরা আগে যে জায়গাতে আসতাম, আমরা এই জায়গা আমরা দিয়ে দেবো, আমরা ফ্ল্যাট লাগবে। আমাদের এটা 15 নম্বর ওয়ার্ড, হ্যাঁ। কালিকাপুর ভগৎ সিং কলোনি, লক্ষণদাস পাড়া। হ্যাঁ। এখানে আমরা প্রায় 35-40 বছর ধরে আমরা এখানে বসবাস করতে আছি। হ্যাঁ। তারপরে এই প্ল্যান্টের পরে আমরারে নোটিশ দিছে। হ্যাঁ। নোটিশের মেয়াদ গেছে গিয়ে, আমরা উঠতে আছি না। কেরে আমরা তো একটা বিকল্প ব্যবস্থা হইতে হইব। হ্যাঁ। তার নোটিশের মেয়াদ গেছে গিয়ে, এরপরে এসডিএম সাহেব উনি নিজে আইলেন। হ্যাঁ। আইয়া আমরারে ডাকাইলেন। হ্যাঁ। আমরা সবাই আইলাম। হ্যাঁ। আসার পরে এসডিএম সাহেব উনি কইলেন যে, "দেখো, এটা তো গভর্নমেন্ট প্ল্যান, অনেক টাকা লাগবো, 16 লাখ টাকা এক একটা এই কোয়ার্টারের দাম। হ্যাঁ। গভর্নমেন্ট 11 লাখ টাকা সাবসিডি দিব, যারা ঢুকবো তারা 5 লাখ টাকা দিব।" হ্যাঁ। তখন আমরা বললাম যে, "স্যার, আমরা তো সবাই শ্রমজীবী অংশের মানুষ, হ্যাঁ। আমাদের পক্ষে তো এই 5 লাখ টাকা দেওয়া সম্ভব না।" হ্যাঁ। শেষে কইছে, "আপনাদের কোনো অসুবিধা হইতো না, হ্যাঁ। আপনারারে আমরা ফ্ল্যাটের মধ্যে ঢুকাইয়াই তারপরে আপনারারে সবাই হাউস লোন করে দিমু। হ্যাঁ। আপনারা ব্যাংকের সঙ্গে আপনারা মাসে মাসে বা যেরকম ব্যাংক ইনস্টলমেন্ট, এইরকম আপনারা কিস্তি করে আপনারা ইনস্টলমেন্টে টাকা দিবেন।" হ্যাঁ। এই কথার পরে আমরা এখান থেকে উঠছি। হ্যাঁ। ওঠার পরে এরপরে এসডিএম সাহেব কইলো যে, "আপনাদের জন্য তো জায়গার বদলে আমরা জায়গা দিছি, হ্যাঁ। Current line টাইন, জলের ব্যবস্থা, পায়খানা টায়খানা সব কিছু করে দিছি, আপনারা হ্যাঁ। 2টা বছর কষ্ট করিয়া থাকেন। হ্যাঁ। তারপরে আপনারা ফ্ল্যাটের প্রথম নিচের তলাটা যখন হইব, তখন আপনাদেরকে ঢুকাইয়া হ্যাঁ। তারপরে আমরা উপরের কাজ করুম।" হ্যাঁ। তা আমরা এই কথার উপরে আমরা এই জায়গাটার মধ্যে বাস্তবী করতে আসি। হ্যাঁ। কিছুদিন আগে আমরারে নোটিশ দিছে যে এসডিএম এর ইনকাম সহ হ্যাঁ। আপনার 5000 টাকার একটা ডিমান্ড ড্রাফট, হ্যাঁ। এটা এই কোম্পানির নামে ই করতে হইব, ব্যাংকের থেকে কাটতে হইব। হ্যাঁ। এটি আমরা কাটতে করতে জমা দিছি। হ্যাঁ। দেওয়ার পরে, তাই এরপরে আপনার এই আজ থেকে সপ্তাহ দিন আগে আমার কাছে আর একটা নোটিশ ধরাইছে যে আমরা 5000 টাকা আমরা বুঝা পাইছি, হ্যাঁ। আপনার নামে ফ্ল্যাট বুকিং হইছে, হ্যাঁ। কিন্তু 27 তারিখের মধ্যে 5 লাখ টাকা দিতে হইব। হ্যাঁ। নাইলে আমরা ফ্ল্যাটও পাইতাম না, ওই যে 5000 টাকা দিছে, এটাও পাইতাম না। আচ্ছা। তাহলে এরকম তো আমাদের সঙ্গে কথা ছিল না। হ্যাঁ। যে এসডিএম এর কথা ছিল, উনি আসুক এখানে, আমাদের ওয়ার্ড সেক্রেটারি আছিল, আমাদের এলাকার আরো বিশিষ্ট ব্যক্তিরা ছিল, সবাইরে ডাকেন। আমরা এখানে অনির্দিষ্টকালের জন্য আমরা প্রয়োজনে আমরা বৃহত্তর আন্দোলনে নামতে আমরা বাধ্য হমু, যেহেতু আমরা অসহায় পরিবার, সবটি বিপিএল কার্ড। 5 লাখ টাকা 27 তারিখের মধ্যে কোনো, আমরা যদি 5 লাখ টাকা দিতে পারতাম, তাহলে তো আমরা নিজস্ব জায়গা কিনে আমরা বাড়িঘর করে থাকতে পারি। আমরা হেনা অনেক কি পারাপার অনেক কি, এই যে প্রত্যেকটি মানুষ হয়েছে সবাই শ্রমজীবী অংশের মানুষ, সবাই রাজ্য কাজকর্ম বন্ধ। এই আমাদের এই শ্রমের দাম কে দিব? এটাই আমাদের প্রশ্ন। বুঝি না আমরা গভর্নমেন্ট, বুঝি না ডিপার্টমেন্ট, বুঝি না আপনার আরবান কোম্পানি, কিচ্ছু বুঝি না। আমরার কথা হইছে, আমাদের সঙ্গে যেই কথা ছিল, সেই চুক্তি মতো আইতে হইব, তাইলেই আমরা আন্দোলন অবরোধ করবো, নাইলে আমরা কোনো অবস্থাতেই আন্দোলন অবরোধ করতাম না। আপনারা কি 5 লাখ টাকা দিতে চাইছেন? 5 লাখ টাকা আমরা দিতে চাইছি, সেটা ইনস্টলমেন্টের মাধ্যমে ব্যাংকের থেকে হাউস লোন করে দিব। ব্যাংকের থেকে হাউস লোন করে দিব। এসডিএম নিজে কইছে যে আপনার কোনো অসুবিধা হইতো না, আপনারা সংসার পরিচালনা করে টাকাটা দিতে পারবেন, মাসে মাসে এই টাকাটা ব্যাংকে দিবেন। কইছে, "ঠিক আছে স্যার, এরকম যদি হয় তাহলে আমরা দিতে পারবো।" এরপরে আমরা ওই 5000 টাকা ডাব কাটতে আমরা বুকিং করিয়া আমরা দিছি। এখন কইতে আছে 27 তারিখের মধ্যে আমরা 5 লাখ টাকা জমা দিতে হইব। এর মধ্যে কি কারোর সঙ্গে কোনো আধিকারিক বা কারোর সঙ্গে কি আপনারা যোগাযোগ করছেন, বিধায়ক বা কারোর সঙ্গে? এমএলএ, আমাদের এমএলএ সাতরামনগরের বিধায়ক সুরজিৎ দত্ত, ওনার সঙ্গে আমরা কথাবার্তা কইছি। আজ থেকে মনে করেন সপ্তাহ দিন আগে আমরা গেছিলাম। ওই নোটিশটা পাওয়ার পরে 5 লাখ টাকার, তারপরে উনি কইলো, "ঠিক আছে।" এটা তো উনি নিজে কইলেন যে, "5 লাখ টাকা তো তোদের পক্ষে কারোরই সম্ভব না। আচ্ছা, আমি দেখি কথা কইলে তোরা সোমবারে আইস।" তারপরে আমরা গত সোমবারে গেলাম, গেলাম পরে আমরা একবারে ডাইরেক্ট না করে দিল যে 5 লাখ টাকা দিতে হইব, নাইলে এই ফ্ল্যাট পাওয়া যাইতো না। Tabuk se jorani bagwi aswkno, ulni bagwi naitongdi Chewi Swrangchati Kokborok Koktwma TV channel.